Today we the Bruha Para villagers, reason for coming to the social media is that, so the ADC have published the Tipra Gazetted in the news. So this memorandum saying that you all the settlement team also going to be receiving VC. But still then, till today delimitation is not done. That is why we the Bruha Para villagers are thinking that coming 2026 VC election, we are not going to cast vote if the VC is not created as a separately. So by empty stomach, how we will cast vote? So this is our main theme, that without getting VC or without separation of VC in the settlement camp of this Bruha Para settlement location, we are not going to cast vote. Thank you. नमस्ते। आज हम ब्रूहापारा ब्रू रिसेटलमेंट कैंप की ओर से हम सभी पब्लिक आके इस सोशल मीडिया के सामने आए हैं। हमारा आने का मेन मुद्दा ये है कि पिछले 29 मार्च 2025 को त्रिपुरा एडीसी की ओर से गजेटेड एक नोटिस हमें मिला था, जिसमें हमारा भी एक वीसी सेपरेशन के लिए नाम आया था। परंतु आज 2025 दिसंबर महीना के आने वाले एक दो दिन में आने वाले हैं, पर अभी तक हमें कोई त्रिपुरा सरकार की तरफ से अभी तक कोई सुनवाई नहीं मिला है, जिसके हमें आशा होना चाहिए कि हमें जो हमारा एरिया को एक वीसी सेपरेशन करने वाला है। और हमें ये भी सुनने को मिला है कि आने वाले 2026 के मार्च तक ADC plus VC election होने वाला है। तो ऐसे समय में अगर हमारा वीसी इलेक्शन जो एडीसी की ओर से जो हमें बताया गया था कि आपको वीसी इलेक्शन, वीसी अलग सेपरेट मिलेगा, पर अभी तक नहीं मिला। तो आने वाले समय में हम कैसे, किस तरह से इलेक्शन में हम वोट देंगे? हमारा पब्लिक का बहुत इसमें कंफ्यूज है। तो हम गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा जो वीसी सेपरेशन के लिए जो नोटिस निकला है, इस पर विचार करें, हमें जल्दी से जल्दी इस वीसी सेपरेशन को फुलफिल सक्सेस करें। Thank you. Khe ang bo nisi, nang no joto no mma mpha no ring chou. Khe 2001 wo chung boro wo Bruhapara wo chung no resettlement khe ou. Khe chung chini population pho no bisi ma hing chung ka pho no ka ou, khe bisi ma khupo pho no chung khna ou, saphi bisi ma hing. Khe buskang wo election tongnai 2026 wo hing khna ou. Abo taoh thuh ha chini ma panda wo sakhe, bisi ma panda wo delimitation committee pho no chini sahka mungha sa ya, Tripura government pho no mungha sa ya. Je sathaima zaga chung sa ha, arpho chung no mungha pho taoh wo khupo ri ya. Chini thing yo, khubo ha bahchama blung pho no kroi, land pata pho no kroi, nouhthai pata pho no kroi. Chung ni maima chiya se buskang wo bohuk bukcha khe le vote rimai nai ya hing se chini mma mpha joto choung ye chung ni uanama tong ou. Chung no naisaonai, chung no naisaonai, chung no nangkhruhnaima sbo le tong hing ye chung le abo no naisao ye chung chinta khe tong ou. Ang bai ang bo suh samchu chung ni buskang vote rima bo maiha khui le vote khui simai ya hing chung ni abo srang di sakhnari kau se khakchang ha.